Good morning, dear students. Standard 12 Science, Physics, Standard 11 Science, Chapter number 7, Physics. Exercise 7.13. A child stands at the center of turntable with the two arms outstretched. The turntable is set rotating with an angular speed of 40 revolution per minute. So how much is the angular speed of the child if he fold his hand back and thereby reduced his moment of inertia to 2 by 5 times the initial value? Assume that the turntable rotates without friction. B. Show that the child's new kinetic energy of rotation is more than the initial kinetic energy of rotation. How do you account for this increased kinetic energy? Let's consider, suppose a child fold and back his hands, then his moment of inertia are I1 and I2 respectively, and angular speed are omega 1 and omega 2 respectively. So here I2 is equal to 2 by 5 I1. I2 is equals to 2 by 5 I1. Initial angular speed omega 1 is 40 revolution per minute. Revolution per minute convert into radian per second. तो multiply by 2 pi by 60 radian per second. तो 44 pi by 3 radian per second. According to law of conservation of angular momentum, L1 is equals to L2, means I1 omega 1 is equal to I2 omega 2. But omega 1 is 4 pi by 3. तो I1 as it is, omega 1 4 pi by 3, I2 2 by 5 I1, omega 2 आपको फाइंड करना है, तो आंसर इज 10 pi by 3 रेडियन पर सेकेंड. दिस इज अ फाइनल एंगुलर वेलोसिटी. Now initial kinetic energy, initial rotational kinetic energy K1 is equal to 1 by 2 I1 omega 1 square, and final kinetic energy K2 is equal to half I2 omega 2 square. दोनों का अगर आप रेशियो ले लो तो K1 by K2 is equals to half half cut I1 omega 1 square by I2 omega 2 square, I2 omega 2 square. वैल्यूज पुट करो तो I2 is equals to 2 by 5 I1 and omega 1 is 4 pi by 3 and omega 2 is 10 pi by 3 whole square. तो कैलकुलेशन कर दो 40 by 100 means 2 by 5. तो K2 is equal to 5 by 2 K1 means 2.5 K1. Hence child down his hand rotational kinetic energy increased by 2.5 times to when child fold his hand. तो ये हमने प्रूव किया. नेक्स्ट सम एक्सरसाइज 7.14. A rope of negligible mass is wound round a hollow cylinder of mass 3 kg and the radius is 40 centimeter. So what is the angular acceleration of the cylinder if the rope is pulled with the force of 30 Newton, and what is the linear acceleration of the rope? Assuming that there is no slipping, mass is given 3 kg, force 30 Newton, radius capital R is equal to 40 centimeter. 40 centimeter means 0.4 meter. So moment of inertia of hollow cylinder, moment of inertia of hollow cylinder, I is equal to mr square. M is mass 3 kg, R is 0.4. So moment of inertia is 0.48 kg meter square. Now torque on hollow cylinder. So tau vector is equals to R cross F. So tau is equal to RF sin theta.
बट साइन 91, तो टाउ इज इक्वल्स टू आर एफ, आर इक्वल टू 0.4, एफ इज 30 न्यूटन. सो आंसर इज 12 न्यूटन इंटू मीटर. इस पर से आपको एंगुलर एक्सेलरेशन मिलेगा. एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा इज इक्वल्स टू टाउ बाय आई. टॉर्क इज 12 and moment of inertia is 0.48. So answer is angular acceleration alpha is equal to 25 radian per second square. Now tangential acceleration at is equal to r alpha and radial acceleration becomes 0. Radial acceleration becomes 0. Radial acceleration becomes 0. At is equals to r alpha. So linear resultant acceleration a is equal to root of ar square plus at square. But at is equal to r alpha का square उसका root करो तो r alpha. तो capital R is 0.4 and alpha is 25. So linear acceleration is 10 meter per second square. Linear acceleration is 10 meter per second square. This is the most important exercise 7.14. Go to the next sum, exercise 7.15. To maintain a rotor at a uniform angular speed of 200 radian per second, means omega is equals to 200 radian per second. An engine needs to transmit a torque is 180 newton into meter. Torque is given. So what is the power? तो पावर का मेन इक्वेशन, पावर का 6 चैप्टर में हम फॉर्मूला क्या लिखते थे? तो पावर इज इक्वल टू फोर्स इनटू वेलोसिटी. तो ये इक्वेशन से सिमिलरली यहाँ पर हम पावर का इक्वेशन लिखेंगे फोर्स की जगह टॉर्क एंड लीनियर वेलोसिटी की जगह एंगुलर वेलोसिटी. So power P is equal to tau omega. Tau is 180 and omega is 200. So 180 into 200. So answer is 36,000 watt. Means 36 kilowatt. Next, exercise 7.20. The oxygen molecules has a mass of 5.3 into 10 raised to minus 26 kg and a moment of inertia of 1.94 into 10 raised to minus 46 kg meter square about an axis through its center perpendicular to the lines joining the two atoms. Suppose the mean speed of such a molecules in a gas is 500 meter per second and that its kinetic energy of rotation is 2/3. Kinetic energy of rotation is 2/3 of its kinetic energy of transmission. So find the average angular velocity of the molecules. Find the average angular velocity of the molecules. So capital M is given 5.3 into 10 raised to minus 26 kg. Moment of inertia is 1.94 into 10 raised to minus 46 kg meter square. Velocity is 500 meter per second. So rotational kinetic energy यहाँ पे जो लिखा है rotational kinetic energy is 2/3. Rotational kinetic energy is 2/3 to its kinetic energy of rotation is 2/3 of its kinetic energy of transmission. तो फॉर्मूला होगा रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी इज 2/3. ट्रांसलेशनल काइनेटिक एनर्जी मीन्स हाफ आई ओमेगा स्क्वायर इज इक्वल्स टू 2/3 हाफ mv स्क्वायर. 2 कट तो ओमेगा स्क्वायर इज इक्वल टू 2/3 mv स्क्वायर बाय आई. 2/3 mv स्क्वायर बाय आई. स्क्वायर हटाओ तो यहाँ पे रूट आ जाएगा. वैल्यूज पुट करो तो 2 इंटू 5.3 इंटू 10 टू माइनस 26. वेलोसिटी इज 500 स्क्वायर. मोमेंट ऑफ इनर्शिया
-46 ऊपर ले जाओ तो +46 एंड 46 - 26 20, उसका स्क्वायर रूट करो तो आंसर 10। यहाँ पर कैलकुलेशन आप कर लेना, उसके बाद आंसर आएगा 6.74। ओमेगा इज इक्वल टू 6.74 इंटू 10⁻12 रेडियन पर सेकेंड। नेक्स्ट इज two theorems of moment of inertia. First is theorem of perpendicular axis. The moment of inertia of plane body, the moment of inertia of plane body about its axis perpendicular to the plane, about an axis perpendicular to its plane, is equal to the summation of moment of inertia about two perpendicular axes concurrent with perpendicular axis laying with the plane of the body. मीन्स यहाँ पे जो परपेंडिकुलर एक्सिस है वो कौन सी है, जेड एक्सिस। तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया अबाउट अ परपेंडिकुलर एक्सिस इज इक्वल टू अ समेशन ऑफ मोमेंट ऑफ इनर्शिया ऑफ अनदर टू एक्सिस। मीन्स आई जेड इज इक्वल टू, जो परपेंडिकुलर है वो बाकी दो का समेशन होगा, तो आई जेड इज इक्वल टू आई एक्स प्लस आई वाई। ऐसा ज़रूरी नहीं कि आप परपेंडिकुलर एक्सिस जेड एक्सिस ही सिलेक्ट करो। आप बोलो कि सर परपेंडिकुलर एक्सिस हम वाई लेते हैं, तो फॉर्मूला क्या लिखना है, आई वाई इज इक्वल टू आई एक्स प्लस आई जेड। आप परपेंडिकुलर एक्सिस एक्स ले रहे हो तो आई एक्स इज इक्वल टू आई वाई प्लस आई जेड। मीन्स तीनों फॉर्मूला पॉसिबल है। आई एक्स इज इक्वल टू आई जेड इज इक्वल टू आई एक्स प्लस आई वाई, आई एक्स इज इक्वल टू आई वाई प्लस आई जेड एंड आई वाई इज इक्वल टू आई एक्स प्लस आई जेड। तीनों फॉर्मूला राइट है, बट उसके हिसाब से आपको डायग्राम ड्रॉ करना पड़ेगा। नेक्स्ट इज थियरम ऑफ पैरेलल एक्सिस। यहाँ पे एक रिजिड बॉडी है एंड द मास ऑफ रिजिड बॉडी इज कैपिटल एम, ये उसका सेंटर ऑफ मास। उसमें जो एक्सिस पास हो रही है उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया इज आई जेड। एट ए डिस्टेंस another axis of rotation passing through any particle. So moment of inertia of body about any axis is equal to the summation of moment of inertia of the body about axis passing through its center of mass and the product of mass and square of the distance between two parallel axes. The moment of inertia, उस पर से हमने फॉर्मूला बनाया, आई जेड डैश इज इक्वल टू आई जेड डैश इज इक्वल टू आई जेड प्लस एम ए स्क्वायर. What is m? Total mass of rigid body. And a is a perpendicular distance between two parallel axes, and that's why it's called a theorem of parallel axis. The moment of inertia of body about any axis is equal to the summation of moment of inertia of the body about axis passing through its center of mass and the product of its mass and the square of distance between the two parallel axes is called theorem of parallel axis.